Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ken asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, amiyo gom así. Mui onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kessú Rohingya koumor edde Folostinor mamelar babote hoiyum buli acá gorír. Ziín Arkanor Mogor siyasotdar ókkol asé, itará Islam hoóde dórmo híba hótom goríbolla kucíc gorédde, héndilla uggúa zibá Pitu Lueddo Kuzelle Petheng hoiyóre zibá niki asé, itar torfóttun Mog bagimmare uggúa dhoóñr zimmadari loiyé dé, héçe bútottun íte Islam cíka de ziín niki modorosa ókkol asé, híinor mazé gura fuainde ziín niki dórmor taalim ókkol, baade nomás dúa, baade sáf sutura, baade biccác gorár din imanor ham ókkol asé, héndilla zedún niki cíkate goré de bilding ókkol asé, iínoré sáf gorí báñgi felaibólla buliyóre íte hoiyé. Ziín musolman ókkol asé, ítara nomás foré de ziín mosjid ókkol asé, iínoré báñgi fela foribó. Baade modorosar ustad ókkol, moloi ókkol asé de, ítara lorasora goráttun tíya gorá foribó. Ar ziín niki modorosa ókkol asé, iínoré sanction mari lorasora goittó nodiya foribó de, héndilla ziín niki hotá ókkol asé, iínoré Arkanor Miyabun toónor zibá niki Pitu Lueddo Kuzelle Petheng hoiyóre asé de íte 2018 Februarir 20 tarikká zibá niki dui lombóror Pitu Lueddo asé uwe zibá niki mocora goijjé, ibár mazé íte abas tuillíl ar kucíc goijjé. Ehá Bormár mazé zibá Ceken upode asé, ibár mazé azadir sáte dórmo fuza gorí faribó de sairgúa ziín niki Rohingya fuza goré de Islam dórmo asé, ibáyó Bormár kanun mutabek asé de yíanolla Bormár bútore lakálaki miliyon musolman ókkol ziíne niki Islam dórmore mane, itaráre sáf gorí hótom goríbolla kucíc goijjé de, kintu duniya thíyar mazé miliyon miliyon manúic ókkol ziíne Islamore mane de, héndilla maincór uore uggúa sóbok dibolla tar torfóttun kucíc goijjé. Kintu Petheng zibá niki asé, íte héndilla Lueddo Kuzeller zagar mazé accíl de, héndilla thaimor mazé Islamor hélaf, musolmanor hélaf, hás goríyóre héndilla mocora uggúa zibá niki parliamentor mocora asé, ibár mazé tuillé de héçe zatiyoti forók gorá, dórmo forók gorá, ar fózza tuwaibolla héndilla rasta ókkol tuadde héndilla ekkán dahá za. Zibá niki Pitu Lueddo Kuzelle zedún niki asé, itará héndilla te hoiyé de híinoré kobul nogoríyoré beggúnore héndilla dhoóñr dhoóñr hotá ókkol hoóiyoré, dhoilla bodoilla crime ókkol daháiyoré kucíc goijjíl, nofaré. Ahéri mazé zibá niki Petheng asé híte dá, zibá niki Aung Thaung Suu buli hoóiyoré asé ódode Kuzelle, itará Islami dórmor zedún niki modorosa ókkol, mosjid ókkol, moktob ókkol asé de íinoré kom az kom beggín hótom nogoilleyó, 10cán asé de héçe tinnán rakó, háttán hótom gorí félo, endilla ói óiyoré ar sofíyo goijjé de héçeyó, ar motto tará ki goijjé, íba bút goijjé, bút goijjé de héçe híinoré báñgi felaibólla, mosjid modorosaré Bormáttun báñgi felaibólla buliyóre 67uá bút faiyé, baade kéngkua goijjé de 304uá, baade dormiyanit uggúa accíl, zettót mazé bútor mazé ziti nofaré, Petheng hoóde híte ódode tar lorasora bútore bútore raikké, kúla hala goríyoré noraké. Ehá íte arekbar zettót mazé bút node, Bormár pablik beggúnore hoódde, Añturar bari, Horotor bari, baade endilla ziín niki sunsunani abas hísafe añárar torfóttun gorá zaibou. Ehá sunsunani abas hísafe hon torika loi goríyum, yáni ki hoói nofaré fán, dhúm gorí bari háfan, inor maáni óilde, ziín niki Islami dormo asé, iínoré hótom goríyoré, endilla ziín niki abas no fán goríyoré, añárar torfóttun átiyaror bari no mari, áturar bari edda, baade horotor haça iínoré duniyar muúntu daháiyoré zaiyum, en hoiyóre hoóilde héndilla uggúa manúic. Ar íte tar di nozoriya asé, iínoré hono no bodole, íte Daktor Emong zibá niki asé, ítar nozoriyattún aró, ítar nozoriya zibá niki Peteng asé, ítar nozoriya Musolmanor hélaf bicí aró hóraf. Eha 2012 mare Daktor Emong zibá niki asé, íte zeddúr no goré Petenge bútottu bútottún becá bicí goijjé. Ehón zettót mare Mog bagir átot mare Arkan aigiyé goi, eha Miyó mare, Miyó Keyang mare zibá niki Peteng asé, íte uggúa dhoóñr zimmadari adai gorér, ar hítar torfóttun ziín niki bútor uggúa polisi asé Musolmanor hélaf, iínoré íte aste aste kamiyab gorér. Ar endilla yar age midiya mare no hoiyóre, midiya ókkolor muúntu hotábattára hoódde gile kalla Bangali en hoiyóre estemal gorér, ar dormo zedún niki Musolman mane ítarare kalla buli hoó, Arkanot asé de ítarare Bangali buli hoiyóre tar torfóttun endilla estemal goré. Ar ziín niki Arkanor Alfa 2 zibá niki asé, ibá mare íte ekkán dhoóñr zimmadari goré, ar ítar hotá mutabek Alfa 2 torfóttun endilla program ókkol, entezam ókkol goré de hísafe Alfa 2r din fous ókkol Butidong Mongdo asé, ítara Rohingya koumor zaga zomin aste aste mosjid ókkolore endilla lenda gorí felaiyé, mosjid ókkolor mare tará nicá aiyé, baade endilla aiyé, bódilla goríyoré leder feder gorí beizzoti ókkol goijjé, ar endilla mosjid ókkol báñgi fela baiyé, aste aste tarár zibá niki nozoriya, monca, moksod asé, iínoré bútore bútore goríyoré hótom gorédde, yiánoré dahá za. Ar ziín niki Musolmanor hás goríyoré tará modot gorér buli hoói duniyar muúntu daháileyó, tará ek gorác bad di 10 gorác ar dhákottún endilla haríyoré lofeledde yiánoré dahá zar. Ar ebbar tará modot gorér buli hoói, Idor modot gorér buli hoóiyoré duniyar muúntu fothu mari mariyoré endilla yó dahádde yiánoré hóbor faa za. Eha mesalor torore, ziyán niki Butidong town asé, Butidong townottún ziín niki Ruáingga ókkolor fara ókkol asé, beggín kobza gorí feler, ar taráre farattún niyalaiyóre endilla al zominor mare zaga gorí dedde yiánoré dahá zar. Ziyán niki Butidongor Michong Zui, baade Jinoti, baade Dabin Saya, baade Michong Kosui, baade Mongnama, Olympian, baade Podoli, Ngachin Thong, ziín niki fara ókkol asé, iínoré, ziín niki Fondopem buli hoóiyoré fara asé, yiánor dháki bilom mari IDP ke, yáni ki bañcá ókkol bañdí bañdíyoré tákibolla hoóilde híinoré goto, yáni 5 taríkka furafur baindá ói goto hailla beggínoré héçe loigiyé goi hoódde yiánoré zana giyé, onikké girós no táibo, IDP boni táibo, duniyai modot goillé háibo, noóile hái no faribó, hamó gorí no faribó, niyoli goliyó no faribó. Mog bagir order. Baade ziín niki Ruáinggar farilla ókkol asé, hítarar loiyóre yiántu goto 6 mácor mare beca beci mocowara ókkol goijjé, fúañti fúañti tarár hóbar siyasi hoóde fathi íin loiyóre tarár mocowara gorí tuáñra usol tokka faiba, tuáñra bála bála zindigi gorí faribá, yiánolla añára hoóidi híin farilla ókkolore domki diyóre goró, en hoiyóre ziín tarár tabbe ókkol asé, iínoré ata hás goríyóre gorábar, ar endilla sal bañdíbolla, baade ziín niki baáda uttú giya goríbolla híin thiañra bañdíbolla, ziín niki bañc ókkol asé iínoré der, baade endilla terfal ókkol diyóre taráre ziín niki zomin ókkol asé, endilla 4 eka zomin diyé e fara iínoré, baade 5 eka al goríbolla zomin diyé, 4 eka zomin híin ammare IDP kemp beggúnottú bañdí fela foribó, zaré zettót zettót diyé, héttóttor ammare táka foribó, héttun aró baáre loi no faribó. Ar ziín niki 5 eka zomin diyé, iín ammare al cát goríyóre há foribó. Ar endilla héttun aró batti ói no faribó, ar oinno zedún niki basi gór bari zedukkún asé, iínoré Mog bagiye kobza gorí félaiye, ar hítararé wafes no dibó, alsoitiyó no dibó buli hoiyóre Mog bagir torfóttun hoiyé. Baade Butidongor uttor Dhákar ziín niki matá asé, iínor mazé ziín Baraga asé, baade Chongwe, Chime, baade Chongdong ziín niki fara ókkol asé, iínottún Ruáingga ókkol ziín niki asé, iínoré Januari de Februari macór lótiyóre tulí dil. Baade Baraga ziín niki fara ókkol asé, híinor mazé endilla ziín niki bazaror dháke bil asé dé héçe, endilla taráre ziín bañcá ókkol asé, iínoré bañdíbolla hoói dil dé hísabe taráre iín bana IDP hísabe tarár torfóttun thémmek goijjé dé, eén hoiyóre Ruáingga ókkolé hoór. Ehá éçe bútore moósit ó bañtó no de. Moósit yáni ki 100 góror mazé ekkán uddá no forer. Ziín agor moósit accíl híinoré endilla tarár zuahána, nicáhána endilla gorí félaiye, modorosa ókkol sáf gorí báñgi félaiye, no báñgi de híinoré dholi de féler, endilla gorédde yíanor yó dahá zar. Ehá ziín niki Bormar hálot ókkol asé, iínoré hál goríbar babote hás gorí UN or torfóttun, UN Secretary General hás nomainda zibá Julia Bishop asé, ibá Bormar mazé giyé dé yíanoré dahá giyé, zaiyóre Bormar senior general baade usol tokka zimmadar foreign minister itarár loi dola óiye, ar gusálor zoriya nuksan óiye dé ítararé modot goríbolla UN loiyóre hon torika loiyóre mili zuli ham goríbo iínor babote yó mocora goijjé buli hoiyóre endilla military council or torfóttun hoódde yíanor yó zana zar. Ar ziín niki Julia Bishop asé, híbaye UN or special zimmadar hísabe, hás representative hísabe zimmadari goríbar endilla laikká no, kiyólla hoilé íbaye military loi baade Cinar loi taalukat asé dé endilla company ókkolor mazé íbar stock share asé dé hísabe íbar híinor laikká no, ar genocide goijjé dé hítarar fúañti ódde códori gorí hár mani ítará yó íbaye hás goríyoré modot gorédde endilla uçódde hísabe íbaré ham yíanottún joldittú joldi félai diya foribó, saik gorí saiyóre engoi Bormar beca beci civil society organization or torfóttun dorhás goillé yó UN or torfóttun hoódde híbar ham loiyóre, UN or ham loiyóre alok duniyar kanun mutabek, UN or kanun mutabek íbaye follow gorér, engoi UN or torfóttun AP News ore juab diyé dé yíanor yó dahá giyé. Ehá ziín niki Amerika, Israel asé, itará musolmanor uore hódor baáre zulum gorédde endilla dahá zar. Ar endilla Israel edde Amerikar torfóttun hámla ókkol gorédde híinoré, ziín Hamas baade Folostinor zedún mujahed ókkol asé, itará mili zuliyóre Gazar baade West Bankor beca beci zaga ókkolor mazé Israeli fous ókkol loiyóre soktottú sokto mukabela gorér ar beca beci báiyain cóhid ór ar Israel ókkolore hás goríyoré jahannamot foóñsar en hoiyóre zibá niki endilla Critical Threat Project buli hoi Amerikar mazé asé dé war monitoring goré dé ibár torfóttun hoódde dahá zar. Ar Israeli edukkún hámla goilleyó mujahed ókkolore homai no fare, din bodin gatottú fiyára niyole fán niyoler, ar ítara nizor zominore hefazot gorer ar Israelor fous loiyóre joldittú joldi hótom goríbolla zuro suror saate mukabela ókkol gorédde yíanor yó dahá zar buli hoiyóre hoiyé. Gazar doin dháke, uttor dháke, West Bankot, baade refugee campot, Jabalia refugee campot, beca beci zaga ókkolor mazé endilla mukabela ókkol ór. Ar Khan Yunisor mazé yó zibá Israeli bridge uggúa banaiyé, ibát ó endilla zobordos mukabela ókkol ór. Ar ziín niki Folostini ókkol asé, Folostini Authorityr defense force ókkol asé dé, itará yó Hamas loi miliyóre mukabela gorér. Ar kessú kessú ziín niki endilla Israelor tabbe asé, itará Hamasor edde mujahed ókkolore sai saiyóre dóriyo dedde yíanor yó dahá zar. Ehá, ziín niki Hamas asé, itarar torfóttun hoódde, añárar torfóttun endilla beca beci hámla goríyoré kamiyab óiye, Allaye beca beci kafer ókkolore jahannamor mazé foóñsai diyé. Allar takot loiyóre alhamdulillah añára mehénnot gorí zair, ar añárar zomin honóttor mazé eri no diyum. E zalem kafer loiyóre lagatar mukabela gorát tákiyum, tará zettór óuk goi, Allar bol añárar sáñte asé, añára Allah loi lagai ói giyí goi, añára yáto cóhid óiyum, yáto zitiyum buli hoiyóre, endilla Hamasor torfóttun ór. Baade ziín niki Yomonor militari ókkol asé, ítara Amerikar MQ-9 ziín niki Reaper drone asé dé híanoré endilla aijja ottú mariyóre fúçai diyé dé híanoré yó zana giyé. Ar Marcor 3 tarík lotiyóre endilla Amerikar MQ-9 Reaper drone sairgán foijjonto félaiyé. Baade endilla Genshack F360 drone asé dé iínoré yó endilla dairek mariyóre fúçai diyé buli hoiyóre yó hoiyé dé híanoré yó zana giyé. Ar MQ-9 ziín niki drone asé iín ekkada 33 miliyon dholaror besa ó buli hoiyóre hoiyé, yáni aijja Yomone 33 miliyon dholar Amerikare nuksani goijjé. Ar endilla 7 Októbor baade lotiyóre 627 miliyon dholaror Amerikar nuksani Yomone goijjé. Ar endilla Yomonor torfóttun lagatar hámla gorat tákibo. Ar yiántun ziín niki Amerika asé, ítara lagatar Yomonor uore hámla goillé, ítara yó ódode, ítara ekbar maille ítara tinbar marer. Ar fura Amerikare dómki de, tarare zeto mare eto tagot boniyóre wapes Amerika loiyóre lorai goríbolla toiyar ói zargói de yiánoré yó dahá za. Endilla imani jozba ziín niki asé iín hái, ar kafer ókkol loi mukabela goríbolla átiyar no lage, dil toiyar goródde óite gile Allaye modot gorí yiánor mare zit hásil gora de buli hoiyóre endilla elómdar ókkole hoódde yiánoré yó dahá za. Añárar hóbor gín saiyó de yiánolla beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saité mone hoódde óite gile añárar YouTube channel subscribe goró, ar báiyor hañsé foóñsaité mone hoódde óite gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor de. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.